nii , õpilane võtab langevarju . Tegelikult talle antakse langevari , mis õige number on . ja nüüd pannakse langevari selga . langevari võetakse õlgade peale . nagu seljakott . nii , jalarihmad käivad karabinist lahti ja nüüd on hästi oluline see klapp jääb sinna klambri alla . pingutatakse võrdselt pärast . jällegi klapp . ja nüüd pingutatakse nad võrdselt . niimoodi . ei ole võrdne . on võrdne . ja ülejäänud rihmad peidetakse ära . midagi ei tohi jääda ripendama . nii , jalarihmad on olemas , rinnarihm . hästi oluline on , kuidas ta on ruuditud siit seestpoolt väljapoole ja tagasi . ja mitte liiga kõvasti ei tõmba kinni . nii , ja langevari on seljas . ja nüüd tuleb võtta kiiver , punane kiiver õpilasele . kiivri suurused on erinevad , valite endale paraja . teete rihma alt parajaks . jah . nii , prillid ja kõrgusmõõtja . prillid samuti panete pähe , vaatate , et on parajas . ja altimeeter käe peale . altimeeter käib vasaku käe peal . jah , vajadusel teid aidatakse , pingutate ja keerate nulli . nulli saab teda alt keerata . alt saab reguleerida , oleks , näete , kui ei ole nullist , saab alt kettast keerata . ja seega olete te valmis langevarju hüppeks . ja lähete , liigute välja , kus teid instruktor juba ootab . ja siin juba vaadatakse , instruktor vaatab teil olulised kohad üle . selge .